السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احوال طيبة ان شاء الله تعالى. هاد la séance غتكون فيها suite ديال le cours suivi temporel. Bien sûr كنا بدينا هاد ال cours هذا ب suivi ديال l'avancement. قلنا كاين plusieurs méthodes اللي هما نقدروا نديفيزيهم en deux: les méthodes physiques et bien sûr les méthodes chimiques. شفنا le départ ديال les méthodes chimiques مع suivi de l'avancement. Cette séance, on va aborder encore suivi de la quantité de matière et de la concentration. Donc, si vous vous rappelez, قلنا الفرق بين l'avancement, suivi de l'avancement ou bien suivi de la quantité de matière. Tout simplement, كاين في les notations غير باش نديستانغيو entre suivi de la quantité de matière de l'un des réactifs ou bien de l'un des produits. إلا كنت غندير suivi de la quantité de matière de l'un des produits، كنسميه suivi de l'avancement. متفقين؟ ولا كنا كنديرو suivi de la quantité de matière de l'un de réactif، كنسميها n. اذا les deux راه sont des quantités de matière, soit x ou bien n. Donc دوينا على x، دوينا على plusieurs détails. اللي ما شافش هاد la séance خصو يرجع يشوفها، لان فيها plusieurs détails concernant هاد suivi ديال l'avancement و très très important les détails تما شناهم، يعني l'étudiant خصو يكون ضابطهم باش aborder bien sûr tous les exercices possibles. Concernant suite ديال هاد ال méthode chimique، كما قلنا غنكملو suivi de la quantité de matière. وقلنا باش نقول suivi de n، tout simplement خصني ندوي على l'un des réactifs، يعني هنا غندير n par exemple de A en fonction du temps. D'après le tableau d'avancement, هنا exprès حطيت le tableau d'avancement. D'après le tableau d'avancement, la quantité de matière de A diminue au cours du temps. Donc c'est pour cela, l'allure à t égale 0, le temps à t égale 0, à t égale 0, شحال كتساوي n ديال A؟ كتساوي 1 0 de A. Donc l'allure débute de 1 0 de A. هنا je suppose que la quantité de matière en mol, on a le temps en minutes, par exemple. Bien, donc on constate que la quantité de matière de A, la quantité de matière de A كانت في الاول 1 0 de A à t égale 0، ولات 1 0 de A moins AX في l'état intermédiaire، يعني diminue et finalement bien sûr prend la valeur minimale. Bien. Donc هنا نزيد هاد شويه هنايا، donc معايا البال هذا le temps en minutes par exemple. وحنا شفنا bien sûr في le cours ديال les transformations rapides et lentes، باش تكون une transformation qu'on est capable de suivre، خصها تكون soit في les secondes ولا minutes ولا les heures ولا les jours bien sûr. Donc ce sont des transformations qu'on peut suivre à l'œil nu. Bien. في هذا ال cas ديال suivi de la quantité matière de l'un des réactifs، يعني سميناها n، soit يكون l'allure ديال بحال هكا، elle tend vers واحد la valeur minimale ou constante، soit يعطيك واحد l'allure ديال بحال هكا. Donc n ديال A en fonction de temps, par exemple en minutes ou en heure. يبدا حتى هو من 1 0 de A, mais cette fois-ci elle tend vers 0 في plus l'infini. Donc elle tend vers 0. Donc هنا la date اللي كيتالولي فيها l'allure هذه هي t final. هنا la date اللي كيولي فيها l'allure constante، par exemple هنايا، هذه هي t final. Donc هنا t final, la quantité de matière de A s'annule. Par contre هنا كتاخذ واحد la valeur minimale وكتبقى constante. Donc هنا automatiquement، بما ان la quantité de matière هنا devient nulle, donc A مالو est tout simplement le réactif limitant. هنا A ne sont pas, bien sûr, n'est pas un réactif limitant, bien sûr. Bien. Donc, هنا اش كتسمي هذه؟ NA, la quantité de matière de A في l'état initial. اش كنسمو هذه؟ NA aussi، ولكن في l'état intermédiaire. اش كنسمي هذه كامله؟ هي NA, la quantité de matière de A في l'état final. Bien sûr, tableau d'avancement اش كنديرو فيه؟ Juste كنديرو فيه bien sûr la quantité de matière de tous les éléments, soit réactifs ou bien des produits. Bien. Donc هنا راه وضحنا الفرق بين هذا وهذا. Maintenant, qu'est-ce qu'on peut calculer؟ باش نقدروا نلقاو من هنا، يقدر يقول لك مثلا حتى هنا كيف ما شفنا في la séance précédente، يقدر يقول لك par exemple donner la composition du mélange, donner par exemple la composition. Du mélange. يقدر يقول لك aussi trouver la date T1 demi. يقدر يقول لك aussi calculer la vitesse volumique. هادو bien sûr des questions traditionnelles. واي question من غير هاد les questions، كاين مسالة وحده، يعني كاين واحد point clé في هاد les questions كاملين. هو شنو هو؟ هو اننا نلقاو une relation entre le variable donné dans l'exercice، اللي هو la quantité de matière هنا، et l'avancement x. اي question بغيت تجيبو صحيح، عرف انك خصك تلقى la relation entre n et x، soit بتحسب la vitesse T1 demi، la composition. اي question لقيتي la relation entre n في هذه الحالة et x، سالا l'exercice، يعني درتي واحد ال pas كبيرة في l'exercice انك تجيبو كامل correct. يعني شنو نلقاو؟ نلقاو la relation entre n de l'élément A et x. ما كنجيبو هادشي هذا، كنجيبوه من ال tableau d'avancement، toujours كنلقاوه من ال tableau d'avancement. Bien، donc غادي نقول هنا، donc on trouve la relation entre le variable اللي هو NA في هذه الحالة et l'avancement X. Bien. Donc لقينا هاد ال relation بين n و x، كما قلنا هي l'étape clé. اش غادي ندير من tableau d'avancement؟ Bien sûr، في tableau d'avancement فين كنلقاو x؟ في le tableau d'avancement كنلقاو x في l'état intermédiaire. هنا ما كاينش x، هنا كاين x max. اذا فين كاين x، l'avancement x غتلقاه في l'état intermédiaire. اذا اش غنقول؟ D'après le tableau d'avancement, on a, qu'est-ce qu'on a؟ N de l'élément A. N de l'élément A. اش كتساوي؟ نجي l'état intermédiaire حقاش هي اللي فيها x، égale à N0A moins AX tout simplement. هذاك الشيء اللي عندنا في tableau d'avancement كتحطو ليه. Bien، اشنو بغينا هنا؟ بغينا la relation entre NA et X. ندي هذا هنا يولي positif ونجيب هذا هنا يولي négatif. غتولي عندي AX égale N0A moins NA. Donc X à quoi est égal؟ C'est N0A moins NA. Voilà. Sur petit a. Bien. Donc, لقينا هنا la relation entre x et le variable. من هاد la relation هادي، on peut trouver كاع هادشي هذا. Bien. نمسح هادشي هذا الاول. عقلوا على la composition T1 demi et la vitesse volumique. مشينا شنو درنا؟ La relation entre x et le variable. وهاد la méthode غنديروها في toutes les méthodes، soit chimique ou bien physique. ديما خصنا نلقاو relation entre le variable donné في l'exercice et x. Par exemple، كان عندنا parmi les méthodes chimiques اللي غادي نشوفوها حتى هي في هاد la séance ان شاء الله، كان عندنا مثلا ال suivi ديال la concentration، خصني نلقى la relation entre x et la concentration. كان عندي suivi ديال la pression، خصني نلقى entre x et la pression، ainsi de suite. يعني كنمشي بهاد la méthode هادي. Donc la relation اللي لقيناها entre x et n هي هادي، n A bien sûr. Donc لقينا x égale à N0A moins NA sur A. Bien sûr، هاد petit a، petit b، petit c، petit d اللي حضر معايا bien sûr la séance اللي فاتت، راه sont des coefficients stœchiométriques، juste الاعداد اللي كنوازنوا بها bien sûr المعادله. Bien، donc لقينا هاد ال grandeur هذا، voilà. واللي تبع معايا la séance اللي فاتت، شنو درنا pour trouver bien sûr la composition؟ اش درنا؟ مشينا هاد x عوضناه هنا وحسبنا هادشي كامل. Bien sûr، انا عندي N 0 A مثلا، عطيني C وعطيني V. N 0 A هي C fois V. B مثلا، l'élément B عطاني la masse ولا masse molaire، N 0 de B هي m على m، يعني عندي N 0 de B. وانا déjà j'ai équilibré l'équation، يعني عارف شحال كتساوي A، عارف شحال كتساوي B، donc je peux calculer هاد ال grandeur كامل. شنو هو هذا؟ حسبت la quantité de matière de A في l'état bien sûr intermédiaire. Bien, donc اش كندير هنا؟ Premièrement، اش كيقول لي؟ Calculer la composition في واحد la date. كيقول لي مثلا بغا هو la composition في l'exercice، بغا la composition، voilà، la composition à t égale مثلا 30 minutes. شنو غندير؟ Tout simplement كنمشي ل 30 minutes اللي عطاني هو، بغا هو la composition à t égale 30 minutes. Tout simplement مثلا نمشي هنايا، لقيت 30 minutes، مشيت l'allure ديالي، لقيت 30 minutes هنايا. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Une simple projection. ها هي. اش غادي نلقى هنا؟ Bien sûr غادي افترضنا ان هي 30 minutes. شنو غنلقى هنا؟ Tout simplement غنلقى N A lorsque t égale 30 minutes. مشينا la date اللي عطانا هو، ها هو عطاني 30 minutes، كنقلب عليها هنا، لقيتها مثلا هنا. كندير la projection على l'allure، اش كنلقى؟ كنلقى N A. هاد N A à quelle date؟ لقينا N A à t égale 30 minutes. كنمشي نعوضها هنا، كنقول lorsque x à t égale 30 minutes اش غتساوي؟ هي N 0 A moins N A à t égale 30 minutes sur A. هادي من جبناها؟ من la courbe. N 0 A déjà حسبناها في tableau d'avancement. نقسم على coefficient stœchiométrique، لقيت x. غنشد هاد x هادي وغنجيبها هنا. يعني اش غادي نقول؟ ندير لك وحده باش تعرف. غنقول d'après voilà le tableau d'avancement، qu'est-ce qu'on a؟ عندنا N A à t égale 30 minutes، ياك؟ هادي déjà لقيناها، هاي بلا ما نعاود نديرها هنا. هي normalement خصني ندير بحال هكا: N 0 A moins A x lorsque t égale à 30 minutes. كون ما كانش عندي l'allure ديال A، هاد N A كون ما كانش عندي، كون ما لقيتهاش انا من ال projection، خصني نديرها بحال هكا، ياك؟ وكنمشي نعوض هاد x هادي اللي حسبتها هنا. مثلا لقيت Z en mole، une valeur Z، كنجي نعوض هنا، كنقول هي N 0 A moins A fois Z. شنو هي Z؟ هي x à t égale 30 minutes، هي هادي. غنحسب هادشي كامل. Mais دابا شنو لقيت؟ عندي هادي لقيتها من ال projection بلا ما نديرها، عندي déjà ال projection. اشنو ندير؟ خصني نمشي نقلب على B، هي اللي ما عنديش. غنقول N B lorsque t égale 30 minutes اش غتساوي؟ هي N 0 de B moins B x à t égale à bien sûr 30 minutes. وغنحسب هادشي كامل، متفقين؟ حسبنا هادي مثلا لقيناها 0.5 مول. اشنو لقيت؟ لقيت N 0 de A، رغم انني قلت لك هادي ما نحسبها. علاش؟ لقيتيها ب projection. هادي اللي خصك تحسبها، ما عندكش l'allure ديال B. اذا اش غدير؟ غتعوض هنا، هادي عندك، تعوض x، غتشد ال x هادي هنا وتعوضها. انت بغيتي N B في t égale 30 minutes، غتقول لي N B lorsque t égale 30 minutes. شكون اللي كيخلي هاد la quantité matière variable؟ هو هاد x كيبقى يتغير. اذا لقيناه حنا x، لقيناه، كتمشي تعوضو هنا. X اللي لقيتينا كتعوضها bien sûr في tableau d'avancement في la quantité matière. كنقول N C lorsque t égale à 30 minutes égale à quoi est égal في l'état intermédiaire؟ هي Cx lorsque t égale 30 minutes. هنا كدير لكم مثال، تعوض ال x باش؟ بال Z tout simplement. هنا aussi غتعوض x ب Z، voilà، وتقول مثلا شحال كتساوي هنايا N D à t égale 30 minutes؟ اش غتقول لي؟ هي D x lorsque t égale à هنايا 30، à t égale 30 minutes. Tout simplement غادي بحال هكا. اذا qu'est-ce qu'on calcule في la composition؟ هادشي التلاميذ اللي متبعيني في la séance اللي فاتت على هادشي هذا، donc هذا juste rappel. Donc N A à t égale 30 minutes حسبناها، و bien sûr نقدروا نلقاوها bien sûr من projection. خصني نمشي نحسب N B à t égale 30 minutes، ومشينا لل tableau d'avancement، ها هي N ديالو. كنعوض x اللي كيخلي n variable هي x، c aussi هي cx à t égale 30 minutes، d هي dx à t égale 30 minutes. De cette manière, nous avons calculé ou bien trouvé la composition chimique du mélange réactionnel. من جبنا هادشي هذا؟ جبناه من la relation. اذا كون هنا هاد la relation جبناها خطا، bien sûr هادشي كامل غادي يمشي خطا. Donc maintenant اش غندير؟ غادي نشوف la valeur ديال t1 demi. Comment je peux calculer T1 demi? Donc le temps de demi-réaction T1 demi. Même chose, غادي نمشي la relation entre x et le variable NA، لأنه غادي نستعمل la valeur ديال NA bien sûr. اش غادي نقول؟ Donc si, tout simplement si x égale à x1 demi، غتولي عندي N0A moins NA في le temps 1 demi sur A. وهنا خصنا نتفاهموا على واحد الحاجه باش نتفقوا بعدا على شي حويجات اللي مو évident، خص يكون l'étudiant ضابطهم. حنا لقينا relation entre x et n اللي هي NA. هاد N zéro A constante déjà حسبناها باش درنا tableau de balancement. Petit a, le coefficient stœchiométrique. اذا شكون اللي كيخلي NA variable؟ اللي كيخلي NA variable هو x، واللي كيخلي x variable هو NA، لان NA مالو؟ NA variable. متفقين؟ اذا الا جينا هنا قلنا x un demi، automatiquement خصني نقول هنا NA un demi, tout simplement. اذا tout simplement اش غادي ندير؟ شفنا في le cours, la séance اللي فاتت، ان x un demi اش كتساوي؟ X un demi هي x max sur 2. Le temps de demi-réaction, c'est la durée nécessaire pour que l'avancement maximal atteigne la moitié de sa valeur. ملي كيوصل x max، هذاك x un demi, x max sur 2. Le temps كيكون هو t un demi. Donc هنا في l'autre côté عندي N 0 A moins NA un demi sur petit a. وهنا خصنا نلقاو NA un demi. نطلع هادشي هنا، تولي عندي x max fois A sur 2 égale à N0 de A moins NA 1 demi. نجيب هاد ال grandeur هنا وندير هذا هنا. Tout simplement تولي عندي NA 1 demi هي N0A moins X max fois A sur 2. نقدر bien sûr هنا نفاكتوريزي هادشي هذا، ولا تولي عندي بحال هكا 2 N 0 de A tout simplement moins X max fois A sur 2. اشنو لقينا هنا؟ لقينا tout simplement la valeur de NA 1 demi. شنو هي NA 1 demi؟ هي N، هاد grandeur شنو هو؟ هذا هو NA lorsque T égale T 1 demi. اذا غنمشي نحسب هادشي كامل، انا عندي x max جبدتها قبل، وكنعرفوا كيفاش نجبدو l'avancement maximal من le réactif limitant. A راه coefficient, déjà انا j'ai bien sûr équilibré la réaction chimique. N 0 A عندي 2، كلشي عندي هنايا. اذا اش غنحسب؟ غنحسب هادشي كامل. مثلا حسبنا هادشي هذا، مثلا NA un demi لقينا 0.45 مول. اشنو قلنا؟ هاد NA un demi راه هي NA lorsque t égale t un demi. اش كندير؟ كنجي نقلب هنا، راه exemple هذا شكون واضحين. كنجي نقلب هنا مثلا، supposons مثلا جاتني هنا par exemple، جيت هنا لقيت 0.45 مول اللي هي شناهي؟ اللي هي NA في le temps t un demi. Je fais une simple projection et je trouve T1 demi tout simplement. يعني هادشي راه il est facile، خاصك غير تكون انت فاهم شنو كدير. خاص يكون l'étudiant عارف ان ال clé ديال l'exercice هو هذا، ويكون فاهم شنو هو، عارف ان هاد x varie en fonction de NA. علاش en fonction de NA؟ لان انت عندك variable في l'exercice هو NA. لقينا t un demi. Maintenant, passons à la vitesse volumique. Donc la vitesse volumique, bien sûr هي كيف ما شفنا في la séance اللي فاتت، V هي 1 sur VS fois dx sur dt. Dx sur dt possède deux significations mathématiques. Bien sûr, nous avons vu que dx sur dt soit représente le coefficient directeur, soit bien sûr dérivé. Bien sûr, il représente le coefficient directeur si on a في l'allure la variation de x en fonction de temps, en détail la séance précédente. Il représente dérivée, soit عندنا n en fonction de temps, concentration en fonction de temps, pression, sigma, conductance, conductivité, etc. Toutes les méthodes de suivi, sauf x. إلا كان عندي غير x, كيكون هذا هو le coefficient directeur. لا عندي variation de x en fonction du temps. اما كان عندي شي grandeur اخر, elle représente dérivée. Donc هنا عندنا n avec dx sur dt représente dérivée. Bien sûr, ندوي على quelques trucs mathématiques واللي bien sûr les étudiants ضابطينها غير pour assurer que tout le monde bien sûr va suivre هاد la partie هادي. Donc رد معايا البال، عندي f fois g prime هي f prime fois g plus f g prime, dérivée ديال deux fonctions، ياك؟ عندي f plus g prime هي f prime plus g prime. عندي f moins g prime هي f prime moins g prime. عندي f sur g le tout prime هي f prime g moins g prime f sur g au carré. Bien sûr, نقدر نقول عندي f sur g prime هي bien sûr f fois 1 sur g le tout prime. Donc هذه relations غادي نخدمو بهم bien sûr. عندي aussi مثلا كندوي على هاد voilà f fois g، بحال قلنا 2 x par exemple prime هي شنو هي؟ نقدر نقول هي 2 prime x plus 2 x prime. Donc bien sûr, 2 prime, le dérivé ديال constante هو 0. 0 fois x هي 0, donc هذا مشى ليا 0. اش بقى ليا؟ بقى ليا 2 x prime. اذا كان عندي 2 plus x le 2 prime، شنو هي؟ هي 2 prime plus x prime. Donc 2 prime bien sûr tend vers 0، بقات لي هي x prime. Donc هنا واحد l'information simple باش نوصلها l'étudiant وتكون واحد la méthode facile. هنا شنو عندي؟ Mathématiquement parlant، عندي 2 في ال maths est une constante. X مالها؟ هو la variable. X هو la variable في ال maths. Bien، اذا هنا اش عندي؟ عندي tout simplement, bien sûr, طبقت هاد la relation هادي. اشنو عندي هنا؟ عندي constante fois variable le tout prime, constante fois variable le tout prime. شكون بقى لي في الاخر في la dérivée؟ نتوما اش كتعوضوا؟ كتعوضوا في ال maths x prime بواحد. انا مبغيتش نعوضها بواحد، باقي بندخلها بحال هكا. Donc الا عندي constante fois variable le tout prime، اش بقى لي في الاخر؟ La constante خرج من la dérivée، شكون بقى في la dérivée؟ غير la variable. وهذه bien sûr information très importante اللي غنستعملوها toujours. Donc الا عندي constante fois variable le tout prime، اش كيبقى في الاخر؟ Finalement بقينا كنديرو في les étapes، توصلنا اش؟ La constante خرج من dérivée، ها هو، وشكون اللي بقى في la dérivée؟ هو la variable. Par contre، الا عندي constante plus variable prime، كيبقى لي غير la variable. Bien sûr, même chose، الا عندي constante moins variable، كيبقى لي غير ال moins variable finalement هو اللي كاين في la dérivée. متفقين؟ يعني مثلا عندي 2 moins x prime هي 2 prime moins x prime، وهاد 2 prime شحال كيساوي؟ 0، donc هي moins x prime. Bien sûr، هادشي كيهمنا هنا في هاد la partie ديال le cours. Donc رد معايا البال مزيان هنا. Donc بعد ما شفنا هاد les relations mathématiques، كيفاش نديرو نتعاملو مع la dérivée et cetera، غادي نمشيو دابا نحسبو la vitesse volumique، و bien sûr toujours en se basant sur la relation clé كيما قلنا قبيله. Donc هي 1 sur VS fois d sur dt. اش كتساوي x؟ Tout simplement هي لقيناها n0 de A moins NA sur petit a. Donc عوضنا غير x بداكشي اللي لقيناه قبيله، bien sûr ها هو. Donc شنو غندير هنا؟ غنقسم bien sûr هاد ال quotient هذا، تولي عندي هي، غير باش ن simplifier حقاش كاين ما يفهمنيش، donc غادي نمشي بشويه، d sur dt ديال n 0 de A sur petit a moins NA sur petit a. Juste نقسمت غير ال quotient، متفقين ياك؟ Bien، donc رد معايا هنا البال الله يرضي عليك. عندي قبيله اش قلنا؟ d sur dt دابا اش كتمثل؟ Elle représente dérivée. علاش؟ عندي n a en fonction du temps، يعني عندي n en fonction du temps. Donc حنا دابا خدامين فاش؟ في ال dérivée. غنعتبروا ان هادشي d sur dt هي اش؟ Dérivée. Dérivée راه هي اصلا سموها d، dérivée ديال هاد ال grandeur هذا. On considère que le temps, bien sûr, considérons que le temps هو le variable. Bien. في هاد ال parenthèse كامله شكون ال variable؟ هو n a. يعني اش عندي انا هنا؟ عندي constante moins variable sur constante. اذا ال constante مالها؟ غتمشي هي zéro، بحال اللي قلنا قبيله، ياك؟ اذا هادي tend vers zéro. هاد moins نخرجوها هنا، تولي هي moins 1 sur Vs fois d sur dt ديال n a sur petit a. متفقين ياك؟ اش قلنا قبيله؟ نقدر ملي تقول عندي F sur g prime، نقدر نقول هي F fois 1 sur g prime. نعوضها هنا، غتولي عندي هي moins 1 sur Vs tout simplement fois d sur dt ديال اش؟ ديال n a fois 1 sur a. Voilà. عندي هنا variable fois constante، ال variable هو n a fois constante هو 1 sur a. هذا كامل مالو؟ Constante. اش قلنا قبيله؟ الا كان عندي constante fois variable، ال constante كيخرج من dérivée. شكون كيبقى في ال dérivée؟ Le variable. هذاك الشيء غندير دابا هنا، غنخرج ال constante. علاش هنا fois ماشي moins ولا plus؟ غنمشي ل zéro. كون كان عندي variable plus ولا moins constante، ال constante كيمشي ل zéro. ولكن عندي fois، الا كان عندي كيما قلت لكم قبيله constante fois variable، اش كندير؟ ال constante كيخرج من dérivée. شكون كيبقى في ال dérivée؟ Le variable. اذا غيخرج لي هنا ال constante، غتولي عندي moins 1 sur 1 fois 1 هي 1، و a غتولي نضربها في Vs، هي Vs fois a. اش بقى لي تما؟ D n a sur dt. L'expression de la vitesse volumique lorsque, bien sûr, n هو le variable. اذا رد معايا البال، اش كنا قلنا في la séance précédente؟ اذا كان عندي x en fonction de temps، كيكون dx sur dt هو le coefficient directeur. Maintenant اش عندي؟ عندي n a en fonction de temps. اذا شنو هي d n a sur dt؟ هو ال coefficient directeur. و bien sûr كاين شي حوايج زوينين عليهم في la séance précédente، خص l'étudiant يكون ضابطهم. اذا à chaque fois ملي كيكون عندي شي grandeur من غير x، je cherche bien sûr على le nouveau coefficient directeur. Donc شنو هو le nouveau coefficient directeur؟ هو بما انه عندي n a، غيكون d n a sur dt. كون كانت la concentration، غيكون d ديال la concentration sur dt. À chaque fois je cherche bien sûr على ال coefficient directeur جديد. Bien. بعد ما لقينا l'expression ديال la vitesse، وهي toujours كتكون على هاد la forme هذا، ما كتبدلش. فيما تكون عندك n ديال l'un des réactifs varie au cours du temps، bien sûr غتكون décroissante toujours. Toujours كتلقى moins، هاد moins ديما كاينه، 1 sur Vs في ال coefficient اللي مضروب فيه. مثلا كان مضروب في جوج ولا ثلاثه، على حساب l'équilibrage ديال انت، في ال coefficient اللي مضروب فيه في d n a sur dt ولا d n b sur dt. يعني مثلا كون كان انت عندك هنا ب n b، كون كنا كنديرو هنا ال suivi ديال n b، مثلا n b هادي n zéro de b، ياك؟ مزيان. كي غتلقى l'expression؟ غتلقى بحال هكا: la vitesse volumique finalement هي moins 1 sur Vs في ال coefficient stœchiométrique b fois dnb sur dt. L'expression كتبقى تعاود toujours في les exercices، à condition تكون عندك suivi ديال quantité de matière de l'un des réactifs. Bien. Donc بعد ما لقينا هادشي هذا، نمشيو نحسبوا la vitesse volumique. Donc بعد ما قال لي نحسبوا la vitesse volumique، حسبناها، لقينا بعدا l'expression، وقلنا هاد d n a sur dt maintenant شنو هو؟ Puisque عندي انا تمايا n en fonction de temps، donc لقينا le nouveau coefficient directeur. شنو عندي دابا؟ Je calcule. كيقول لي مثلا calculer, par exemple, calculer la vitesse volumique à t égale à 20 minutes par exemple. شنو قلنا في la séance précédente؟ Toujours في l'examen national كيعطيك tangente في la date. كاين des tangentes اللي bien sûr كيطلب منك في l'exercice. مثلا جيت لقيت هنا هذه 20 minutes، كدير la projection ياك، كتلقى في l'examen national عاطيك tangente، ما كترسموش نتايا، tangente كيعطيه ليك. يقدر ال prof ديالك في ال classe في l'examen يطلب منك ترسم tangente، اي اما في l'examen national non. اذا toujours فيما كيقول لك calculer la vitesse volumique à t égale واحد la date، كتجي تقلب على la date كتلقى فيها tangente، هاد tangente تحسب لي coefficient directeur. Donc il vaut mieux عطاك مثلا بحال هكا، il vaut mieux انك دير بحال هكا، عطاك tangente تقدر دير واحد petite translation هنايا voilà، وتاخد هاد les deux points. هاد les deux points كيكونو ساهلين bien sûr. هادي bien sûr y ديالها كتساوي zéro، وهادي x ديالها كتساوي zéro، donc ساهلين. بغيت تاخد اي point اخر خذها ماشي مشكل، mais il vaut mieux تاخد des points faciles à lire باش تلقى des valeurs bien sûr plus précises. مثلا هنا جيت لقيت انت ال point هادي، لقيت هنايا par exemple 45، donc هاد ال point سميها A ياك، ال point A l'abscisse ديالها 45، l'ordonnée ديالها bien sûr 0. هاد ال point سميها انت B، لقيتي مثلا هنايا 0.32 voilà. Donc les coordonnées ديال B هما على l'abscisse 0 et sur l'ordonnée y ديالها هي 0.32 mol. Donc maintenant tu peux calculer la vitesse volumique facilement. Donc V est 1 moins 1 sur VS, le volume total كيعطيه A fois le coefficient directeur. Je mets deux points. Donc tout simplement بدا بال point اللي بغيتي، مثلا بداو هادي. Donc كنعرفو coefficient directeur كيما شفنا في la séance اللي فاتت، différence des y sur différence des x. Donc هي 0.32 moins 0، خصنا نرجع même point sur 0 moins 45. Donc كيف ما قلنا في la séance اللي فاتت، toujours كنحترم الترتيب، بديت الفوق في les y بهذا ال point، خصني حتى في les x نبدا ب même point. Bien sûr هذا ال coefficient directeur غادي يخرج لك négatif، c'est bien sûr c'est logique. Pourquoi؟ حقاش عندي la droite هنا la tangente décroissante، c'est une fonction affine décroissante، يعني خصني نلقى bien sûr هذا ال coefficient directeur négatif. Donc tout simplement هذا moins مع moins غيولي la vitesse positive strictement، toujours strictement positive من غير à t égale à t final، ولكن globalement la vitesse مالها supérieure égale zéro. متفقين؟ Donc هذا négatif مع هذا moins غيكون عطيني كلشي positif. Bien، الا كان لي مثلا حسب la vitesse à t égale autre date، كندير كيعطيني la tangente وكنتصرف بنفس الطريقه. اش كيوقع la vitesse؟ كيف ما قلنا في la séance اللي فاتت، la vitesse diminue au cours du temps. Pourquoi؟ Car la concentration des réactifs au cours du temps diminue. وحنا bien sûr كنعرفوا ان la concentration est un facteur cinétique، وهادشي دويت عليه في la séance اللي فاتت en détail. Bien، هنا غير juste واحد ال point très important، la projection في l'état final هنا qu'est-ce qu'il donne؟ La quantité de matière de A. و attention راه هو هذا شتيها، هادي la quantité de matière de A في l'état final، يعني شنو غندير هنا؟ هذا راه هو n 0 A moins A x max. Donc هادي غير remarque بغيت نشير ليها، لانه بعض التلاميذ كتحسب تقول ليه حسب لي x max ولا trouver x max من هاد la valeur هادي ديال n، كيمشي لهاد la valeur هادي، ماشي toujours غتكون correcte. علاش؟ لانه غتكون هادي n 0 de A هي x max في حاله الا كانت petit a كتساوي واحد، لان كانت ملي غتجي دير هنا n 0 de A moins x max الا كان هذا réactif limitant، donc غتكون x max égale n 0 de A. Donc n 0 de A هنا غتكون bien sûr صحيحه انها x max. Si الا عندي هاد a différent de A، ملي غنجي ندير انا n 0 de A moins A x max égale 0، الا اعتبرنا ان هذا réactif limitant، راه غنلقى هنا x max مالها هي n 0 de A sur petit a. Donc هذا مابقاش هو اش، مابقاش هو bien sûr x max اللي هو l'avancement maximal. Par contre كيكون n 0 de A هو x max الا كان هاد a égal 1. اذا من الافضل ملي تكون انت غادي مع l'allure كيبان لك اشنو هذا؟ La dérivée ما مشاتش zéro. اذا بما ان la dérivée ما مشاتش zéro، اذا هذه راه ماشي هي x max. ما غاتجيب x max من هنا، غدير la projection. مثلا انت لقيت هنا la valeur 0.15 mole par exemple، غتقول لي d'après le tableau d'avancement شمن date هذه؟ هاد la date هذه هي t final. في la date t final شنو la quantité matière؟ هي 1,02 moins x max. غدير la projection، tu trouves هاد la date. Donc هاد la date t final عطاتني اش؟ n A في l'état final، اللي هي شنو هي؟ اللي هي 1,02 moins x max. شحال لقينا حنا مثلا؟ لقيناها مثلا 0.15. اش كتساوي؟ هي 1,02 A moins A x max. ندي هذا هنا ونجيب هذا هنا، غتولي عندي A x max à quoi est égal؟ C'est 1,0 A moins 0.15. وبغيت x max، غندير bien sûr je divise le tout sur petit a. De cette manière je calcule l'avancement maximal. من l'allure مشينا t final، la projection t final، la quantité matière de A راه هي 1,02 A moins A x max، ولقينا bien sûr x max. Donc بنفس la méthode bien sûr نقدروا نديرو ال suivi ديال la concentration، ولكن في ال cas ديال la concentration soit غندير ال suivi ديال la concentration de A ou bien B، يعني l'un des réactifs ou bien l'un des produits. Donc نخلو bien sûr هاد les détails la séance prochaine. ما تنساوش تبارطاجيو les vidéos مع les amis ديالكم باش حتى هما يتمكنوا يعرفوا plusieurs détails في les cours ديال ال physique. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله تعالى ومسيره موفقه. السلام عليكم ورحمه الله.